अहनमक्तदा क्राइम की वरी असिबु ताबिगदौरिबा अमदि येंबिगदौरिबा अहलमनि माइबेन इचे चल मरुप मपा ओजा गुरु पुमनमकपु चेसमना वासन तराम नोकचरी अमदि इकाई खुनबु चरी ngasisu mayam gidamakta anauba crime gi wari ema puduna lakchari ngasigi crime asigi maming Priti Rathi case 2013 gi case asina maram moiraga laibak sigi miyambu kapna hankhibani hojik phawbada miyamna miyoiba amana sagi saklol lawraga tawba crime mayam ama tabiram lagani ngasi aina miyamda lijaga doriba asengba wari ase tabiraga adom gi thamoida suksoi soidana puba thangmanga modaba awaba nuaitaba ama phawgani adongi midu pirang fawba sinthar payai trial manungda case asibu pairiba lawyer na haujuk fawbagi oina nupi samaj ti mathakta satharakba khwaidagi chawba crime amani faw hairami case asigi judge na hearing lawyer ga judgment piyo matamda pirakpa magi comment na mipum khudimakki midu de pirang haurami mamai thangda masigi thodokse karino amadi kadai da thoki trial gi matamda judge na kai comment fiki case asida kai thodok thoki mayam punna amam toina khangminasi 2013 gi megitang amma numit asi miyam gidi icham chamba atop numit amagumani adubu Delhi gi Narela da leibi Priti Rathi gidi yamni special oiba numit amani Priti Rathi numit asida ihan hanbo oina Delhi gi mapanda chatkadabani ihan hanbo oina yum thadoktuna chatpana maram oiraga Priti gi thamoida pakat pa fawrami adubu nungai basu fawrami aseng bagidi chahi kulhumdoi surabi Priti Rathi Delhi dagi nursing gi course tamlami tambal oiraga mahak military hospital da nurse oina thabak taw pamlami masigi damak mahak na prepare tawbusu horami marak sida Indian Navy gi nurse ki vacancy leibagi advertisement thoraklami Priti Rathi na thabak asida apply tawrami exam su tharami amadi mai su paklami Priti Navy gi nursing officer oina selection fanglami hojikti magi che chang certificate ki verification chu loi khirami amadi Priti Mumbai gi Kolabada laiba Navy office ta report tawgi matam yoroklami Priti second lieutenant oina INS Mumbai da duty join tawgodabani masigi damak mahak Mumbai chatlami Priti gi imung manungdagi yan hanbo oina nupi ama Delhi gi mapana chatpasida magi apokpa Amar Singh Rathi uncle Binod Kumar Dahiya amadi magi anti Sunita Dahiya makoi ahumna mabu Mumbai fawa thilaklami makoi loinamak Garib Rath Express train tonglaga Mumbai gi Bandra train station fawa chatkadabani 2013 gi megitang ama Priti amadi atopa miyoi ahum Delhi gi Nizamuddin railway station da matam chana yoroktuna train ngaiga lerami station da train lakpaga moi loinamak yamna thuna train da kakhatuna magi sita famlami train magi destination tamna thauba hawrami train manung asi mi yamna chilami sita famiba mi dudagi hendoktana mioi kaya amusu leppaga lerami train manung gi chiliba mi mayam maraksida naha ama yawrami mahak mamai ado fina khumjalami amadi tupi amusu uplami kanamta da mahak wari watai tawramde kaigumba kanda train gi toilet da chatlami aduga amuk magi situ da famlami ado moinamak mahak Priti da yamna toina munna yengna bo hotnarami nupa asina tawriba mong ase Priti gi imung manung gi miwai sina khangkhirami maram asina makhoi alert oirami numidangi matam oiraktana mine krik inna thoriba train manung gi miwai ayamba tumnarami numidangi matam loi khidana ayuk amuk lakpada tumlamba miwai khudingmak amuk hawatnarami train sumagi pandungpham oiriba mafam Mumbai yoraklami 2013 gi Megi date 2 da Priti amadi magi imung manung gi mioi sing Bandra railway station da ayuk ki pung 9 ki minute manga da kumtharame masigi matung makoi mayam moina chatkadaba mafam dugi maikai da amuk panglami train da gi kumtharaba matung Priti masado sok thaba haining singning daba fawrami mahak na mapa uncle amadi anti gi maning na chatlami Priti na tama sum tande mande chatlaga laibaduna mahak mamang da chatliba makoi ahum dagi kitang lakthora podo khanglak padagi masu khonglai thuna amuk moi tamna laklami Priti na khonglai thuna chatpa hawgalakpaga magi lengjumda kaigumba amana soglakpado mangonda fawrami Priti na chatlambado khudakta lepaga mangonda soglai isi kanano yengnaba hotnarami mahangna hek mamai lai thorakpaga train manungda makoi compartment da mamai khumjalaga tupi uppanupado urami nupado urba matung Priti na gyan fazana ta hawdrikan maikhum uppanupa asina
box ama lawthorklami aduga manungdudagi kaigumba khara Priti gi mamaida langsalklami potsak aduna Priti gi mamaida hek thengbaga Priti yamna kan lawrklami Priti gi makhol tabada mapa uncle amadi auntie magi manak tamna yamna thuna chalaklami atopa passenger singsu Priti gi manakta yomsalaklami magi film da ubada mayam do gyan tarami madudi kanagumba amana magi mamaida acid langsalle habase Priti gi mapa uncle amadi auntie na Priti bu fathana ba hotnabada magi fidagi acid ki drop khara makhoi khutta su tarami maram masina moi khutta gi maisa lakpa horami adubu makhoi do fauriba anaba kauthoklaga Priti bu senarami Priti bu mapa amadi uncle na yamna thuna thangatlaga station master gi office ta puraklami Priti gi asokpado yamna fiam phattabana maram oiraga mahak yamna warami amadi mafam dugi railway employee singna mabu manak nakpada laiba hospital da punaba sem sarami station sida asok mioi sing amadi Priti bu baba hospital da puraklami adubu Priti gi asokpa yamna serious oibana maram oiraga yamna thuna baba hospital gi mahutta atopa hospital Guru Nanak hospital da admit tawrami asomdana maikhum upanupado Priti da acid langsalanaba matungda chen khirami manakta lairamba nupa amana mamingna Samir Sheikh na ikhang hawduna Priti na lawrakpado ubada kaidawara no haina box ado lawkhatlaga yangame box sedagi Samir gi makhutasu acid taraklami amadi box ado laimai thakta yamna thuna thadarami hawjikti Priti na khanghauduna lawrakpagi maram khanglami acid attack tawre khangmadagi Samir na maikum uppa nupa asigi maningda tanaba hawrami amadi Salim Salman mangda chelibu nupa ase faw haiga hanjan lawrami makhoi ahumak maikum uppa nupa asigi matungda tanarami adubu mikup kharage tungda maikum uppa nupa ase thiba khangdana mangkhirami asomda Priti Guru Nanak hospital da treatment hawrami Samir Sheikh Priti gi mapa uncle amadi auntie baba hospital da purami asomda police thodok thokfamda laklaga mafam adu yangshinba hawrami Samir Sheikh ka hena soktabana maram oiraga hospital dagi ikuidna discharge torami mahaku police na thodok thokfamda puraklami magi statement da base toraga police na FIR ama lakhatlami police mafam sidagi evidence su collect torami Priti bu laying chathariba Guru Nanak hospital da burn section amadi atopa facility da award pa mayam ama laibana pung kharagi matungda Masina hospital da amuk shift torami mafam se yaubaga Priti bu laying ba hawrami amadi police Priti gi statement lawnaba Masina hospital laklami adubu Priti gi injury se ka henman khibana magi voice mang hirami mamai su fadana chakthek hirami amadi mangakta su yamna thina soklami maram masina Priti gi statement lawramde Priti sokpadi yamna soklami adubu ma gyan di manglamde yamna thona fana anababu lanthengnarami Priti nganglabasu wadi ngamanglamde maram asina iraga haige haina ingi tawroklami mataw asumna chede iraga doctor amadi magi mapaga paw faunarami Priti gi acid attack media da yaukhirami masigi matung newspaper amadi television da su sandokhirami paw asi hek tabada mafam da acid attack asigi mayokta protest toba hawraklami acid attack toba sida chenariba marai laiba mi yamna thuna faraga chairak pinaba demand torami police ta su maral laiba nupa ase fanaba pressure akan malaklami adubu maral laiba nupa asigi clue am faw phanglamde station asida thodok sibu hakthengana uhoba miwei kharagi wada yumpham oiraga maral laiba nupa asigi sketch picture yeklami amadi police na thibu humba torami adubu police na mabu thiba phanglamde masigi marak sida 2013 gi mege tang marida Priti gi mache tanuda Pawan Kumar kawanupa amana call toroklaga Priti gi maramda hanglaklami Pawan Kumar BTech ki satrani amadi Priti ga makhoi ani mamangdagi khangnarami wafam ase tanuna magi mapa Amar Singh Rathi da hairami Amar Singh Rathi na amuk investigation tawriba police ta Pawan Kumar kawanupa amana phone toroklaga Priti gi maramda hanglai haina paw pirami paw ase hek phangbaga witness kharagi wafam dagi mamangda yekhiba accused ki sketch picture ulami aduga picture asiga manaba nangna khangma mi leibra haina police na hanglami paukhum oina Priti na board sida mioi ohumgi maming irami makhoi sing adudi Satyam Ankur amadi Pawan Kumar Priti gi matungina sketch picture ase makhoi ohum sigi manungda amma oigani hairami Priti na Pawan Kumar gi maming loba
पवन कुमार ने फोन तौरलगा प्रीति की मतंग दा हंगलप मयाम से उरगा पुलिस ना प्रीति दे एसिड अटैक तौरीबसे पवन कुमार ओरंगनी हाइन खलमी पवन कुमार ना एसिड अटैक तौरब मतुंगदा प्रीति हिंगलिब्रा अमदी सिरब्रा खंगनब कॉल तौरप ओरंगनी हाइन सु खलमी पुलिस ना पवन कुमार बु सस्पेक्ट अमोइना लौरमी अमदी इन्वेस्टिगेशन मखा चथरमी पुलिस ना पवन कुमार फानब थीब हौरमी निमित खरनी थीरब मतुंगदा 2013 की मे की तांग मापनदा पवन कुमार पुलिस ना फाबंगमलमी पवन कुमार फाबगी पाउ ताबगा प्रोटेस्ट तौरग लेरंबा मियाम यामना सौरमी अमदी अथुब मतमगी मनुंगदा महाकपु यामना अकनब दंडी पीनबा डिमांड तौरमी मयामना प्रीतिबु यामना थुना अनाबा अमदी अशोकपा असिदगी फगतनबा प्रेयर तौरमी अदुबु प्रीतिगी फिवम नोंगमु नोंगमगी सोक्चनबे हेंदलकलमी मसिना हॉस्पिटल दा लाकपा नुमित मयाम अमसु खिरमी अमदी सर्जरी कया अमसु तौखिरमी अदुबु प्रीतिगी फिवम फगलपगी महुत्ता सुम सोक्चनबे हेलकलमी मागी इंटरनल ऑर्गन तपना तपना मथौ तौबा लेपा हरकलमी मसिना हॉस्पिटल के डॉक्टर सिंगना मागी फिवम से उरगा यामना सीरियस ओइरे खलमी अमदी अहेनबा अफबा ट्रीटमेंट फंगनबा बॉम्बे हॉस्पिटल रेफर अमुक तौरकलमी प्रीतिगी केस असे मयामगा मरी अमा लैनखिबना मरम ओइरगा मागी फिवम मियामना मिकुप खुदिंगी खंगनिंगलमी मरम असिना सरकारनसु प्रीतिबु बेस्ट ट्रीटमेंट पीनबा होतनरमी प्रीतिबु बॉम्बे हॉस्पिटल दा पुरकपगा लेबाक से टॉप स्पेशलिस्ट डॉक्टर की टीम अमा समलमी मखोइदे प्रीतिबु लाइंगनबगी इंचार्ज पिरमी यामना कन्न होतनरबसु प्रीतिगी फिवम हौजिकसु सोक्चिन बलेबलमदे हौजिकती प्रीति वेंटिलेटर सपोर्ट पिरमी अदुबु डॉक्टर होतनबदी लेबलमदे प्रीतिगी थवाई कन्नबा डॉक्टर सिंह यामना कन्न होतनरमी एसिड अटैक की थौदोक थोखिबा था अमरोमदे फारकलमी अदुबु प्रीति हौजिकसु लाइकन्नरी जून की तांग अमा 2013 दा प्रीति की अरोइब सोर होलमी प्रीति सीरे ताबदा मयाम पुनमक यामना नुंगाइरमदे पोस्टमार्टम तौब लोयरबा मतुंग मागी असिबा हक्चांगी अरोइब मथौ मंगम पांगथोकनबगीदमक दिल्लीदा पुरकलमी अदुबु प्रीति की इमुंगना थौदोक असिगी इन्वेस्टिगेशन CBI दा सिन्नगदबनी हाइबगी डिमांडा प्रीति की अरोइब मथौ मंगम पांगथोकतुन लेरमी मागी असिबा हक्चांगा लोइनना मियाम प्रोटेस्ट अमा चलमी फिल्म से रोकलबदा सरकारना प्रीति की इमुंग मनुंगना तालिब डिमांड से यारमी अरोइबदा स्टेट की इकाई खुमनबगा लोइनना प्रीति की अरोइब मथौ मंगम पांगथोकलमी महाकी मथौ मंगम पांगथोकप लोइखरबा मतुंग मियामना डिमांड अमखक तौरमी मदुदी माबु हातपदा चेनरे मियोइसिंग यामना थुना हकप चैराक पीबसिनी पुलिसना पवन कुमार कबो नुपा अमदी फाखरबनी अदुबु मागी मथक्ता एविडेंस अमा फाव फंगलमदे रेलवे पुलिसनासु पवन कुमार के मथक्ता एविडेंस अमा फाव फंगलमदे मरकसिदा प्रीति की मपा अमर सिंह राठीनसु मागी साइटगी इन्फॉर्मेशन कया लौरमी अमदी मे की तांग अनि 2003 प्रीति द एसिड अटैक तौब नुमितसिदा पवन कुमार मुंबई दा लेरमदे महाक रोहतकता लय हाबसे खंगमंगमलमी पुलिसनसु पवन कुमार की फोन चेक तौब मतमदसु असेंबगी महाक रोहतकता लय हाब खंगलमी अमर सिंह राठीना सिगुम इन्फॉर्मेशन मा मसाना थिदोअगा खंगपा हाबसे पुलिस मथौ निथिना तौद्रे ताकपनी मरम असिना प्रीति की मपाना कोर्ट रिट पिटिशन अमा फाइल तौरमी अमदी मुंबई की CID दा केस असे इन्वेस्टिगेशन तौनबा डिमांड तौरमी कोर्ट नमागी डिमांड यारमी केस असी CID मुंबई दा इन्वेस्टिगेशन तौनबा सिनरमी केस असी CID मुंबई ना पाइबगा अहानबदा प्रीति की मयुम दा चलमी मफम सिदगी इन्फॉर्मेशन कया अमा कलेक्ट तौनबा होतरमी CID की मियोइसिंगना प्रीति के क्लोज ओइबा रिलेटिव सिंगदा वहंग पोहंगसु तौरमी मतमसिदा रिलेटिव अमना प्रीति की निवरदा लैबा अंकुर पवार कोबनुपा अमना प्रीतिबु यामना नुंसिरमी हाइरमी प्रीतिदा महाकना प्रपोज तौरमी अदुबु प्रीतिना यारमदे मसिगी सुमथक्ता अंकुर पवारना प्रीतिगा लोहोंगनी हाइदना सिखांग खांगलमी मतमसिदासु प्रीतिना मागी आसादो काहेलमी मसिगी मतुंग पुलिसना रिलेटिव अमदगी अंकुर पवारना प्रीतिदा मयामसिगी फल सुक्सोय सोयदना फंगनी हाइना किहलमी हाइबसिमसु खंगहलमी हाइबे इन्फॉर्मेशन मयाम असिदा पुलिस के अचौबा क्लू अमो ओइरमी अमदी अंकुर पुलिसना वहंग पहुंग तौनबा कखटलमी पुलिसना अंकुरदा मेगे तांग अमा 2013 दा कदाइदा लई हाइना हंगलमी अदुबु अंकुर मतमसिदा फजना पुलिसदा पाउकुम पीबा ngamlamde mahakna paukum atopa amaromda thaidoklammi wahang pohang tawrikan maraksida angkurgi makhut anida asokpa dakpham leibada
पुलिस ना उरमी मसिगी असोकपगी दाखफम से एसिड ना ताखिबदा सोकपदुगा मानरमी अंकुर की स्टेटमेंट दा हंजन हंजन होंदोक होंजिन लैबा अमदी मागी मखुत्ता लैबा दाखफम असे उरगा पुलिस ना अंकुर दे हेना चिंगनबा फावरमी मखाता ना वाहंग पाहंग तौनबा अंकुर 2014 की जनवरी तांग तरगा तरेता मुंबई दा पुरगा लाक्लमी मखाता ना वाहंग पाहंग तौरमी अदबु मतम इचंग चंगदना प्रीति दा एसिड अटैक तौखिबा नुपा से अतै कनासु नते अंकुर पवार ननी हाबसे खंगमंगमलमी महाकु पुलिस ना ऑफिशियली ओइना फारमी अमदी मेडिकल एग्जामिनेशन तौनबा जे हॉस्पिटल दा पुरकलमी हॉस्पिटल दगी पुरकलबा मतुंग मखाता ना वाहंग पाहंग तौबदा अंकुरना प्रीतिबु पांबा नुसिबगी वाफम फोंदोकलक्लमी महाका लुहोंगसु पामलमी अदुबु प्रीति ना यारमदे मरम असिना महाक यामना सावनिंगलमी सोमद प्रीति इंडियन नेवी दा थबक फंगलमी अदुबु अंकुरदी जॉबलेसनी मरम असिना अंकुरगी इमुंग मनुना माबु नोकनाबिरमी मरम असिना प्रीति दा अमुक अंकुर जेलस काबा हौरमी मसिगी मतुंग अंकुर प्रीतिबु परा तंबिरगे हाइना चपचाना खलमी प्रीति इंडियन नेवी दा नर्सिंग ऑफिसर ओइना थबक खल्ले हाबसे अकुबदा लैरिबा मियोइसिंग असिना खंगलमी अमदी मोइने प्रीति मुंबई दा मेगी तांग अमदा चटकनी हाबसिमसु खंगलमी अंकुरनसु वखम असे खंगबना मरम ओइरगा मासु ट्रेन से तोंगलकपनी असेंबगिदी अंकुरना ट्रेन मनुंगदा प्रीति दा एसिड लंगसिनबा पामबनी अदुबु ट्रेन असे मी यामना चिनबा अमदी अंकुरना प्रीति दा येंगबदो मागी फैमिली की मियोइना खंगखिबदगी मोइसु एलात लैरमी मरम असिना अंकुर प्रीति दा एसिड अटैक तौबगी चांस फंगलमदे अंकुर ट्रेन मनुंगदा अयुकी पुंग मरीदा ट्रेन की टॉयलेट मनाक्ता लेपमी प्रीति कईगुम्बा टॉयलेट लाक्लगदी अटैक तौगे खलमी अदुबु प्रीति दी लाक्लमदे सिदसु अंकुर की प्लान फेल ओइरमी ममई थंगदा ट्रेन दगी कुमथरवा मदुंगदा अटैक तौरमी अंकुरना मसाना तौखिबा मराल याजरमी अदुबु पुलिस ना एविडेंस खोंगटनबा होटनबदा अचौबा अवाबा अम ओइरमी हौजिक पुलिस सिंग एविडेंस थीबदा माई ऑनसलमी अहानबदा पुलिस ना अंकुर एसिड से कनाना पिरखिबनो थीनबा होटनरमी इन्वेस्टिगेशन तौ मतमदा खंगमंगमलमी मदुदी अंकुरना मुकेश भरगप कौबा नुपा अमदगी अंकुर बैटरीज कौबा दुकान अमा मागी हांगे मसिगी एसिड पामी हायरगा लैरमी अंकुरना दुकानदार सिदा नंगोंदगी एसिड मयाम अमा लैरद हौजिकती सैंपल गी खरा लैगे हायबदा दुकान मपुना हॉर्लिक्स बोतल अमदा एसिड खरा सैंपल गी पिरखिबनी एविडेंस असी अमुक हेना स्ट्रॉन्ग ओइनाबा पुलिसना अंकुरगी फोन डिटेल्स चेक तौरमी मागी मेगी डेट 1 दा महाक निजामुद्दीन रेलवे स्टेशन दा लैबगी लोकेशन फंगलमी अमदी थोदोक थोकपा नुमित हायबदी मेगी तांग अनि 2013 दा बंद्रा टर्मिनल की लोकेशन सो अमुक फंगलमी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन तौनबा अंकुर आई विटनेस की ममांगदा मी मयाम मरकता अंकुर सु लेफलमी मसिगी मतुंगदा थोदोक थोकपा नुमितता एसिड हायजन बेनुपा उहवी हाइने स्टेटमेंट पिखिबा मियोइसिंग कौरमी मोइगी मनुंगदगी सलीम शेख सलमान अमदी समीर शेखना यामना थुना अंकुरबो आइडेंटिफाई तौरमी अमदी महागने एसिड अटैक तौबनी हाइन हायरमी मतौ करमना मोइ अहुमना मागी मसकसे खंगी हायबदा थौदोक थोकपा नुमितसिदा समीर शेखना एसिड हायजलमगा चेनखिबदो तानबदा अंकुरना मनिंगोमदा ओंथोरकलगा येंगक्लमी मतमदा मागी ममायदा कुपले फीदो ताखिबदगी मागी माइथोंग ओहबनी मा खक नतना सलीम अमदी सलमान सु ओहवी सुमायन तौदना मागी मसक माया मरक्तगी खंदोकपनी समीरना एसिड अटैक की बोतल अदुसु वेरीफाई तौरमी मखोय अहुम सिखक नतना पवन मालबी कौबनुपा अमनसु अंकुरबु आइडेंटिफाई तौरमी एविडेंस मयाम असिदा बेस ओइरगा पुलिसना अंकुर की मथक्ता चार्ज शीट फाइल तौरमी केस असिगे ट्रायल मुंबई ग्रेटर द लैबा बॉम्बे सिटी सिविल एंड सेशन कोर्टा हौरमी कोर्टा अंकुर हियरिंग की पुरकपदा नोकलमी अमदी कई गुंबदा नोअगा पिक्चरी साइंसु मीडिया की ममांगदा पोस्ट तौरमी पुलिसना कोर्टा विटनेस 38 की लिस्ट पिखलमी समीर सलीम अमदी सलमानना कोर्टा अंकुरबु मसक तकलमी मतौ असुमना एविडेंस अमदी विटनेसता युमफम ओइरगा स्पेशल कोर्टना प्रीति राठी की मिहात चेनरिबा अंकुर पवार आईपीसी सेक्शन 302 अमदी आईपीसी सेक्शन 306 ता मराल लैरे हाइना लाउथोकलमी अमदी सिबिगी चैराक पिरमी लोइना लिसिंग मंगागी फाइन चु थियलमी हाइरिबे केस असिना अहानबनी इंडिया की हिस्ट्री दा एसिड अटैक तो मियोइदा सिबिगी चैराक पिबसी अदुबु यामना ngaklibadi अंकुर पवार प्रीति सिबगी मंगोंदा करिसु खंजिन बलैते महाकना कोर्टा
हियरिंग की लाख मतमदा मंगोंदा अवाबगी माइथोंग उदे नोअग अदुम लाई ममांगदसु हाइखिबा महाग विक्टरी साइन सु अदुम तोविका हाइबा केसगी जजमेंट पिय मतमदा जज असिना प्रीति मसाना मागी ममाई से कयाम थीना सोके है मतमदा मांगना हिंगलंबा तारगदी मिंगसेंदा मागी मसा से येंगजो मतमदा नुमित तुमक्तदा प्रीति मसा अदुम सीजगनी हाइना हाइरमे कोर्टना अंकुर सीबगी चराक पिरो फावदा मंगोंदा अवाबा कयुम अवता फावरमदे हौजिकसु महाक अदुम कोर्ट मनुंगसिदा नोक्लमी मसी उरगा प्रीतिगी ममा मपादा असोकपदा थुम हाइजिनबगुम ओइरमे मसिगी मतुंगदा अंकुरना मागी सीबगी चराक पीबगी मायोक्सिदा मुंबई हाई कोर्ट अपील तौरमी हाई कोर्ट जस्टिस बीपी धर्माधिकारी अमदी पीडी नायकना मागी अपील असिबु तारमी मतम यामना कुइना ट्रायल तौर मतुंगदा 2019 की जून दा मुंबई हाई कोर्ट ना मुंबई सेशन कोर्ट ना पीखिबा सीबगी चराक से मपुंची चुप्पा जेल दा लैबदा ओइना ओंथोक्लमे मसिन मयाम ngasiगी aigi wari sika hariba angkur power haiba nupa sa magna kalakpadagi amadi magna nungsi pami lohongsi haibada yade haibagi damakta nupi amabu acid haijilaga hat khibanika siguma thodok mayam si yamna thoe india da ko adubu justice fangnaba hotnabada changliba matam se uraga crime tawningiba mioi singna crime se adum तौरगा लेरे justice याम थुन डेलिवर तौद्रेगा मसिगी असोइबा सिना मरम ओरगा क्राइम तौनिबा मियोइसिंगदा इंखटपगी मोंग अमसु मालाए मसि हायरगा मयाम आई लोशनजगे मयामना आई चैनल से सपोर्ट तोबियु थैंक यू एवरीवन।